Kaham jotono lamsogo norokno ani kwtal vlog o. Tini kisa phungo bachakha, ri rok swngna nango hwnwi, hwnkhe kisa khum rok nai tongmani. Tini dati bachaui tamo nukha norokno phunukani naisikdi. Tamo khum hai barjak kuphur kuphur hwnwi tongma se, kaham khe naimani boga se. Naithok naithok khe bai tongmani bai khe chini wakri buphango. Pirwi thangbaikha, duita se tongsio, obo bo thangpaiya. Tabuk khe ang wakre mosdeng chanani hinwi khakna phaimani dara songni sat saka twi. Yang twi hinkhe tei kisa mansugo hinwi buphang kuchuk belai hinkhe ba. Salse hamya nokha somwi tongkha yang rogo kisa. Watwi da kwlaino saimanya. Tophano watwi kwlaiya sani swkang khagwi da man naigana bwswk khakman. Hinkhe khakman pore norokno phunukgana. Gonta o je wa, mane beri khakmani abo kogwi kwlai torok kha, kwchai torok kha. Twda sijak saimaya kisa salbo hamya hai wng tongmani ba. Ei komo. Khagwi se manliya. Tei bwthai kwbangma tongo. Mo kasai khaknai rok no simi se khak mansinai, je mansukmani hwnkhe joto khakpai baikha. Khe ang bwswk khakha norok phunukgana. Eko aswk se khagwi mansio. Gonta se kwchai torok kha hwnkhe ba tei khak manliya. Gonta to kwchaiya, gonta o je beri khakmani kokoi khlaijak ta, eyamo kwchai tongkha ta. Tabuk khe ri swngnani nai tongo. Ani rignai khwtwng paijak balok sukha. Hwnkhe swngwi nagrana. Hwnkhe paibai phunukgana norokno. Eko swngmani nai tongkha. Tola o se swngna naima ba ri rok ma rw sukha. Swngwi paikha. Tabuk khe ang bwthai tisai tongmani, odek tisaka, bwthai komjat no nakha ang 16 ta no, kwbang hwnkhe kosto nango. Tabuk tisa baikha, phano nal swng, mane nal tisana nangkho. Ko nal tisa baikha, hwnkhe khwna tagwi phunuknai norokno. Tabuk khe chini kamini bazar o thangwi tongo, hwnkhe norokno bo kisa phunukgani chini kamini bazar o bahai. Naithokdi. Himna hwno. Gari rok phai nang. Tini dukan kom ta, ri dukan rok aswk kwrwi, ko kaisa kwnwi se tinta se, hwnkhe agi rogo hwnkhe teibo rignai dukan kwbangma tongo ta, kwbangma bolte tin charta tongo. Kaisa se rignai dukan. Chajaknai rok kisa paina phaimani. Ayang nugui no nila rang tong. Ma rang jakha ta. Dol dol wana jakha bo. Tabuk khe chwng kiphilwi tonglaikha. Tini khe ang bachamani lerwi thangkha, kisa lama himlainani hinwi tongmani, satung bo tungwi thangkha. Tophano panthor jora thangsinai ta, kisa himwi. Wanajagwi naisik tongkha. Hello hindi. Ang khe tamni jani se boga no mang nukha, naisidi oro bo kuchugo achukjak boga masa. Miya thwngmani thik sari tisai rajak le. Hasing bai thwngmani. Khasanayo, khasanayo. Romdi ba, romdi ba takle. Taya kadi. Klatsa thangphani si. Norokno ani rignai tagwi phunukna hamani phunukjakya kho, hwnkhe tabuk naidi rignai colour tei bwthaini colour tei bwthai bahai nangjakha, please comment khai sadi. Rignai tangma sele chuka hinwi borai chana phaimani jeti chwng nogo, borai se sari thangkha, koyekta se tongsio, kubun chanai. Eko aswk se mansio. Tabuk khe ang awang guti chanani hinwi o mairum chomjakno phwranwi tongo, phwranwi paikha khe ang bono guri khainai. Guri khai paikha, hwnkhe oro narikra guri bo khaijak, narikra guri rwnai tei chini rwnai. Hwnkhe je khaichaya kurok rwngya rok khaichadi, hwnkhe ang phunukgano bahai bahai khe khai. O awang guri no kisa karai o, karai kutung o yogwi bo nai mano do, hwnkhe tei motomo, hwnkhe ang khe yokjak liya, haino se khaio. Hwnkhe norok chana khe ba yogwi khai chai mano. Hwnkhe ang tabuk omo joto mix khai paigena, hwnkhe mix khai pai norokno phunuknai. Ani awang guti kiting kiting wngwlakha, tamni hwnmale twi kwbang wngwi thangkha. Eko awang guti khaimani, mo awang songkwrang khaimani manwi se, manwi twk ta hwnkhe kwpla khaijakgo, twi bai khaio ta. Eko ani awang se naithok wngliya, kiting kiting wngliya, ang saya de twi bangkha. Hwnkhe ba first time khaimani bwla. Hwnkhe taisa khai phunukha norokno.